La Cruz del Sur, luz que señala el camino de la vida. Diosasti akapachankir jaqinakar wal munasawa, sapa yuqapar khitanïna. Ukhaman jupar jaysirinakax wiñay jakapxañapataki. Diosasti yuqaparux janiw jaqinakar juchañchañatak khitankänti, jan ukasti qhispiyatäpxañapatakiw khitanïna. Akürunakansti Tatit Jesucristox waranq millón millón jila arkirinakaniwa. Pusi evangelio qillqatanakanwa Tatitun sarnaqäwipatx yatiyarakistu. Yaqha evangelio qillqatanakansti juk'ampi qhanañchatarakiwa. Aka uñacht'äwisti Lucasan qillqataparjam wakicht'atarakiwa. Lucasan evangelio qillqatapansti nayrïri, payïri jaljanakanxa akham qillqatawa. Jilïri apu Teófilo, nayax qalltatpacha yatxataraktxa, ukatwa amuyarakta jumatak sumpach qillqt'añsa. Ukhaman kunanaktix yatichapktam, ukanakxa chiqpach yatiñamataki. César Augustoxa Roma markan emperadorapänwa. Jilïr Herodesasti Judea markan reyeparakïnwa. Ukapachaw Diosax arcángel Gabrielaru khitanïna, Nazaretankiri María sat virgenaru tumpt'añapataki. María, jan saranti. Diosax jumampi siskiwa. Jichhasti usurarakiptätawa, ukatsti yuqall wawachasirakïta. Sutipasti Jesusarakiniwa. Kunjamarakispa akasti, janiw chachanïkti. Qullan Ajayuw jumxar jutani. Ukatsti alaxpachankir Diosan ch'amapaw jumjankaskarakini. Ukatwa as wawax Diosan wawapaw satäni. Ukatsti Judea markaruw Mariax sarawayi, Elisabet prima kullakaparu tumpt'añataki. Elisabet, María, ay María. Taqi warminakatkipan qullanätawa, wawamasti akapachan qullanarakiniwa. Arumtasitamar jaysatatsti, purakaxankir wawas kusisitaw unxtitu. Chuymaxax Tatituruw yupaychi. Ajayuxasti qhispiyirixampiw kusisiraki. Jichhat uksarusti qullanätaw sapxapunitaniwa. Yatipxam Nazaretankirinaka, César Auguston kamachitapatxa, Judeampin Galileampinwa jaqinakaxa jakthapitaapxani. Ukatakisti, taqiniw markapar markapar qillqayasipxañapa. Mariampi José uñt'atapampisti, Belenaruw qillqayasirix sarapxi. Belenansti janiw qurpachasiñ utax jupanakatak utjkänti, jan utjipansti uywanak ikiñ uyurukiw katuqt'ayasipxäna. Uka arumasti Belén marka jak'anxa, awatirinakaw ovejanakap uñjasipkarakïna. Ukhamaruw Diosan angelapax jupanakar uñsti, ukatsti Diosan jach'a kankañapaw taqpachanir qhant'araki. Jichhüru mä Davidan markapan jumanakatak mä qhispiyirix yuriwayi, ukasti Cristo Tatituwa. Awatirinakasti jank'akiw uywa uyun yuriri wawar uñjirix sarapxi. Ukatsti jupanakarakiw nayraqat evangelio machaq arunaksa yatiyapxi, ukhamarakiw virgen taykapatsa, qhispiyirin yuritapatsa yatiyapxi. 8 urunakarusti, Joseampi Mariampix temploruw wawar apapxi, Tatitur uñstayañataki. Ukatsti Jesús sutimpi sutiyatäxänwa. Templonsti Diosarax sartir Simeón tataw sapür yupaychirïna, juparuw Qullan Ajayux satayna, Cristor uñjañapkam jakañapataki. sarnaqay, jichhakuchaw kusisit jiwxax, arsutamax phuqhasiw, akax niy uñjawayxt qhispiyiriru. Aka wawapï jach'a qullan Diosan chiqpach ajllitapaxa. Jumanakpaninisti qullanäpxaraktawa. Moisesan leyiparjam kunanakatix wakiskän luraña ukanak phuqhawayasasti, Jerusalenatxa Nazaretaruw kuttawayxapxi. Jesusan niya 12 maranïxipansti, Joseamp Mariampix Jerusalenaruw Pascua urunakataki sarapxäna. Ukat kutjxasasti, janiw Jesusan jupanakamp chik saratapx amuyxapxataynati. Ukatsti mäkiw thaqirix kutjawayapxi. Kimsa urunak thaqhatatsti, templon jilïr yatichirinakampi, chuyman jaqinakampi parlirwa jikxatapxäna. ¿Khitirak aka wawasti, ukataq jillk'antasiristi? Nazaretankir Jesusawa, nanakamp chikaw juti, janis kipxistat sarxapxañajawa. Ukham ist'asasti jupanakax muspharatakïpxänwa. Waway, ¿kunatarak akham sarnaqayapxistasti? Wali llakt'ataw jumar jikxatañatakix tatamamp sarnaqapxta. ¿Kunatarak thaqhasipkistat? ¿Janit yatikkayät awkixan lurawinakapan qhiparañax wakisitapsti? Ukatsti Nazaretaruw kutt'awayxapxäna. Ukanwa jilsuwayäna wali suma amuyt'ata ch'ikhi yatiñäni, Diosataki ukhamarak jaqinakatakis aski. Jesusan sarnaqäwipaxa qillqatawa San Lucas Evangeliona, 3-ri jaljata 24-ri jaljakama. Tiberio sat emperadораx 15 maranakaw romanonakar apnaqxäna, Poncio Pilatox Judeana, Herodesasti Galilean gobernadoraparakïnwa, Anasampi Caifasampisti sacerdotïpxänwa. Ukapachaw Diosax Juanaru wasaran parlatayna, Juanasti Jordán jawir jak'anakana sarnaqirïna, jaqinakan juchanakapat pampachasis bautisasipxañapataki. Juchanakam jaytanukupxam, bautisasipxarakim, Diosaw juchanakam pampachapxätama. Kunjamatï Isaías profetan libropan qillqataski, wasaranx märuw arnaqataski, wakichapxam Tatitun jutañapataki, taqi thakinak juskachapxam. Ugru manqhinakas phuqanchatäniwa, qullunakas juskachatarakïniwa, iwi thakinakax chiqachatäniwa, muqu muqu thakinakas juskachatarakïniwa. Taqi akapachankir jaqinakarakiw Diosan qhispiyasiñap katuqapxarakïni. ¿Kun lurapxañaxasa? Katari kas jaqinaka. ¿Kun lurapxañaxasa? ¿Kunarak lurapxasti? Khititix paysinïchixa, maysipxa, mayni jan isinïkis, ukaru churpan. Khititix walja manq'añanïchi, waxtana utjatanakaru. Yatichiri. Nanakax impuestonak apthapirinakäpxtwa, ¿kamachapxañanakajasa? Qawqhatix wakiskwa juk'ampx jan apsupxamti. Soldadonakasti, ¿kun lurapxañaxasa? Jan khitit kun saparapxamti, ni nuwampi axsarayasasa, ni kunat juchañchasasa. Janipun aparapxamti, uka laykuw pagatapxtaxa. Sapxitam. ¿Cristox jumätati? Chiqpach nayax jumampikiw bautisapxsma. Ukat sipan nayxar jutirixa, qullan ajayumpi ninampiw bautisapxäta. Jupaw nayat juk'ampi ch'amanixa, nayasti janiw wisk jut'isnups jararirjamät. Ukampirus juparakiw trigonak chhijsuni. Ukatsti uka chhijllat trigxa pirwarus imarakini. Ukatsti qhana uñjkañaw Jesusxaru qullan ajayux mä palomar uñtasita saraqani. Alaxpachatsti akhamaw arux ist'asiniraki: Jumaw munat yuqaxäta, jumaruwa jilsiraksma. Luräwinakapampi qalltañatakisti, Jesusax niya 30 maranïnwa. Jordán jawiratsti qullan ajayun phuqt'ataw sarawayxi. Ukatsti ajayux wasararuw irpxaruwayaraki. Wasaransti 40 urunakaw jan manq'at sarnaqaraki. Supayasti wasaranx wal yant'araki, ukatsti sarakiwa: Chiqpachapun Diosan yuqapästaxa, aka q'alanakat t'ant'ar tukuyam. Qillqatawa: Jaqix janiw t'ant'ampik jakkaniti, jan ukasti Diosan arunakapampiw jakani. Ukxarusti supayax mä jach'a qullu patat akapach markanak uñatatayi. Juman taqi markanak apnaqañamatakixa, munañan tukuyäma, muniristxa khitirus churarakiristwa. Jumatim yupaychitätaxa, taqpachaw jumankani. Qillqatanx siwa: Dios Awkimar yupaycham, jupa saparukirak jaysam. Ukxarusti supayax Jerusalenaru irparaki, templo patar irpsusasti sarakiwa: Diosan yuqapästaxa, phuqt'am uka patata, qillqatanx siwa: Diosaw angelanakapar khitanini jumar uñjañapataki. Amparanakapan katthapipxätpa jan qalarus ch'anqtasiñamataki. Qillqatanxa siwa: Tatitu Diosamaru jan yant'amti. Ukatsti kawkhantï jakkäna, uka Nazaret markaruw kutnuqxaraki. Kamisak, lulu. Walik, tatay. Kunjamatï yatitarakïna, samarañ urunxa sinagogaruw sararaki. Ukansti Isaías profetan qillqatapwa liyt'ayapxaraki. Tatitun Ajayupax nayxankiwa. Nayarurakiw ajllisitu aynacht'atanakar suma arunak parlañaxataki. Katuntatanakas antutatäpxañapataki, juykunakas nayranchatäpxañapataki. Ukxarusti jisk'achatanakax jan t'aqhisipxañapataki. Tatitun suma markapat yatiyañatakiw jutarakta. Jichha uruw jumanak nayraqatan uka qillqatax phuqasiwayi. ¿Qillqatax phuqaspachati? Diosan Mesías yuqapakiw phuqaspaxa. Kamisaraki. Inas jumanakax sapxchitäta. Qullir istaxay jumapach qullasim. Ukxarux sapxarakitasmawa. Kunjamtix Capernaum sat markan luranktix ukanak uñacht'ayapxit sasina. Nayasti sapxsmawa. Janiw khiti profetas markapan suma katuqatäkapuniti. Nazaretankir jaqinakasti mä qarqar jaquntañ amtapxäna. Jesusasti jupanak tayp mistuwayasaw sarawayxi. Ukatsti Galileankir Capernaum sat markaruw puriraki. Romanonakasti taqiwjanwa judionakar t'aqhisiyapxänxa, ukatwa walpin Mesiasarux suyapxäna, t'aqhisiñanakat qhispiyatañataki. Sumankaña jumampïpan. Jumampis ukhamaraki. Simón, ¿barcamar sarqat'iristi? Kunjamisti. Sarxarxarakisa. Parlxt'ayapxitaya. Jis, parlxt'ayapxitaya. Kamisarak sarxanisti. Parlt'awayapxitam. Kuns parlt'apxitaspan. Mä uru pani jaqinakax templor mayisiñatak sarapxatayna. Maynirix fariseonwa, maynirist impuestonak aptapirirakïnwa. Fariseox sayt'ataw akham mayisïna: Tatay, yuspagarsmaw, janiw nayax khitjam lunthatäktsa, ni wachuq lurir jaqïktsa, ni aka impuesto aptapirjamäktsa. Semanan pay kut ayuniritwa. Ukatsti sapa tunkat may churaraksma ganatanakaxat. Ukatsti pan impuestonak aptapirix jayankaskakïnwa, axsarañat janiw alaxpach uñtañs munkänti. Jupax chuymap wal liqt'asïna akham sasa: Dios Tatay, khuyapt'ayasitay, juchararätwa. Jichhasti sapxsmawa, impuestonak aptapir jaqiw juchapat pampachat utaparux sarxi, ukatsti pan k'ari fariseosti janiwa. Jupapachpa jach'añchasirix jisk'achatäniwa. Jisk'achasiristi jach'añchatarakïniwa. Manqha chiq qutar aka barc yuqiqawayapxam. Qänamsti chawll katuñatak jaquntapxarakim. Yatichiri, jichhärun paqariw chawupxta. Janiw mä challws katupkti. Chawt'askakim. Niyik munstaxa, aka qän jaquntasin chawt'apxäwa. Santiago, Juan. Santiago, Juan, jutapxam, yanapt'apxitam, yanapt'apxitam, wawqinakax mitkatayanipxam. Jithiqtitan, Tatay. Nayax juchararätwa. Janax sarayasinti. Jichhat uksaru jaqinak katuriyätawa. Janiw kunats amuyasipktati. Jaqin yuqapax janiw jaqinakar aynijt'ayir jutkiti, jan ukasti qhispiyañatakiw juti. Janitiw ukhamaspaxa, kunjamtix Babiloniankiri, Caldeankirinakax t'aqhisiyätapxänxa, ukhamarakispawa. Jichhasti nayaw jumar sisma, nayaw jawsaraksma, kawki chiqans walt'askakïtawa. Khititix aka arunak arsuwayki ukax Dios Tatituwa. Kuntatxa, ni jutiwa. Jesús, Jesús, kunjamataksa yanapt'ayarapit sapa wawajaruxa, khuyapt'ayasi taytata, jichhaki 12 maraniski, kamisarakiw janisti, sarakiñäniya. Jairo, janiw wakiskaspati, wawamax jiwatäxarakisä. Jan achapxamti. Nayar jaysitam wawamax waliptaskaniwa. Jan achamti. Aka wawamax ikiskiwa, janiw jiwatäkiti. Lulu, sartapim. Wawaya. Jichhax manqh churapxam. Kuntï uñjapta ukxa, janiw khitirus arsupxätati. Ukxarusti Leví, Mateo sat publicano jaqiruw impuesto qullqinak apthapkiriru jikxati. Arkxarutam. Ukatsti Jesusax mä qulluruw mayisir saräna. Uka qullunsti arum paqariw Diosampi parlarakïna. Niy uruw qhipansti 12 yatiqirinakaparuw chhijllaraki. Simón, jupasti Pedro satarakïnwa. Ukxarusti Andrés jilaparu. Santiago. Juan. Felipe. Bartolomé. Mateo. Tomás, Santiago, jupasti Alfeon yuqapawa. Zelotinkiri Simón, Judas Santiagon jilapa, ukxarusti Judas Iscariote Jesusar aljantkän uka jaqi. Jan llakisipxamti aynitanakax, jumanakankiw alaxpach qhapax markax. Jan llakisipxamti manq'at awtatanakax, janiw ukham t'aqhisipxätat. Jan llakisipxamti jachirinakax k'uchikipxätawa. Jaqinakatix Jesusar iyawsatamat uñasipxtam, alisnukupxtam, jisk'achapxtam, t'aqhisiyapxtam, kusisiñax chhuyt'añanipxtawa. Wiñay kusisiñ katuqapxäta jichha urunxa. Alaxpachanxa taqi wakiskir suma askinak katuqapxäta. Nayra pachanakansa profeta sat yatichirinakarus nuwapxapunirïnwa. 16, 17, 18, 19, 20. Ukakiw utjitu. Kamach'apkukït qamirinakaxa. Jumanakax k'uchikiw sarnaqapxtaxa. Luqhipachaw janiw qamiriñ munkiti. Kunankapkakït larusirinakaxa, llakisiñat jachapxätawa. Kunankapkakït jaqinakamp jach'a achitanakaxa. Aka pachpa aka jaqinakan achilnakapax jach'añchapxirïn k'ari profetanakaruxa. Jichhasti ukatwa jumanakar sapxsma. Uñisinakamar khuyapayapxam. Jumatak thithisirinakaru aski lurapxam. Jan walt'ayirinakarux suma arumpi quñachapxam. Ukatsti mayiripipxarakim tuqisirinakataki. Khitis akanut t'axllintätpaxa, maysat t'axllintayasirakim. Khitis isimaparätpaxa, manqhan chamampach churam. Khititix kuns mayitpaxa, churam munipanxa. Khitis jusaparätpaxa, apaspan sam. Kunjämti lurasiñ munapxta, ukhamarak jumanakax jupanakar lurapxam. Jumanakatï khitinakatix munapxta ukanakaruk munapxätaxa, kuna askirak lurapxtasti? Jucharinakas uka pachpa lurapxarakiwa. Jumanakar sum uñjapxtam, ukanakaruk sum uñjapxarakïtaxa, kuna askirak ukasti? Jucharinakas ukham lurasipkakirakiwa. Kamisarak janisti. Kamisarak parlxay janisti. Jani p'inqaskpacha. Janiwa. Jumanakax ñanqhachirinakamar churapxañamaw. Kunjay mayt'asiñ munapxtama churapxañamaw. Jan kuna ask katuqañampi. Uk lurasaw wali aski kutiyatapxäta. Ukhaman jumanakax qullan Diosan wawanakapapxäta. Jumanakax khuyapt'ayasiripxam, Awkisax khuyapt'ayasiriki ukhama. Qhispiyapxitam, Jesús. Jan uchanchapxamti, Diosasti janiw uchanchapkarakïtamti. Jan anist'ayapxamti, Diosasti janiw anist'ayapkarakïtamti. Juchaninakarux pampachapxama, pampachatapxarakïtawa. Jumamp chik irpapxit, tatay. Yaqhanakar churapxam, Diosasti jumanakarux churapxarakïtamwa. Kunjämti jumanakax yaqhanakar uñjapta, ukhamarak Diosax uñjapxätam. Jan ukasti mä juykux yaqha juykur irkaparakispacha, janit panpachan p'iyaru salantatkaspa. Kunat jilaman nayrapan mä jisk'a t'un utjipan uñch'ukta, nayraman jach'a law apsuskamayaxa. Yatichir, irpapxitaya. Jisa, irpapxita. Irpapxita, kusisitäpan jumar uywir taykaxa. Ukat sipan kusisitäpxañapaw Dios arunakap ist'irinaka, ukhamarak jaysirinakasa. Munirista aka jaqir uñt'aña. Jumax jupan Mesías satapta amuyta. Uka fariseo Jesusarux manq'ayañatak irpxaruwayi. Jesusasti utapar mantasax wali sum qunt'asisaw manq't'asiraki. Wawanak jumanakax sarxapxam, ist'apxistati, sarxapxam, sarxapxam. Aka jaqitim profetäspax, amuyaschispaxay, kunakast warmis jupar llamkt'ki ukxa, wali warmis ukxay, jan wali sarnaqir warmichixay jupaxa. Simón, nayax yatwa khitiykitix aka warmix ukxa. May jumar sañ munsma, paniniw qullq mayt'asipxatayna. Maynirix 500 qullqi manunitaynawa. Mayniristi 50, panpachaniw kutt'ayxapxataynati, mayt'irist armxataynawa. Kawkniris jilpach munasispaxa? Amuyatax jilpach manunïspaya. Walik sasktaxa. Uñstat aka warmiru, utamar purintat janiw uma jaraqt'asiñatak churkistati. Ukat sipan aka warmix jachapampiw ukayu jariqitu, ñik'utapampirakiw phiskurt'itu. Janiw jamp'atkistati, jupasti purint ukspachaw jan samart'askayux jamp'atitu. Janiw aceitempis p'iqir quñañchkistati, jupasti suma q'apkhir qullanakampiw ukayuxar warxatt'itu. Ukatwa sisma, walja juchanakapat pampachatäxa sino juk'amp yuspagararakïtu. Ukat sipan juk'ak pampachataxa juk'ak munarakitu. Juchanakamax pampachatawa. Kamsarakwa nanak parlxanisti? Iyawsañamampiw qhispiyastaxa. Ay, naya, tatay. Jesusasti walja markanakanwa Diosan qhapaq markapat parlas sarnaqäna. 12 yatiqirinakapasti jupamp chikt'ataw sarnaqapxaraki. Ukhamarakiw mä qawqha warminakas arkapxaraki. Magdalena sat María, Herodesan Cusa sat uñjiripan Juana warmipa, ukxarusti Susana. Ukapachasti Romatpach Galilea apnaqañatak khitanita Herodesax, Juan Bautistaruw katuntayatayna, jilapan warmipamp sarnaqkän uk qhant'ayasisa. Naín sat markar purkasasti, mä may kallanirwa uñjatayna, uka jiwiristi mä ijma warmin sapa yuqapänwa, Tatitusti uk uñjasax khuyapt'ayasïnwa, jiwata llamkt'asasti siwa. Sartapim wayna. Ukatsti jiwatax mäkiw qunthapi, Jesusasti taykaparuw katuyxi. Ukhamax jiskt'anim. Jupapunit jutañapäki ukaxa. Jan ukax yaqhar suyapxañasacha. Yatichiri. Yuspagarkatam. Yatichiri. Juan Bautista juk'itanipxitu, jumätat jutañapäki uka Cristo Tatituxa, jan ukax yaqhar suyapxañajacha. Sarapxam, Juanar yatiyanipxam. Juykhunakax uñjapxiwa, cojunakax sartapxarakiwa. Kusisiñaniw nayaru iyawsirixa. Juanita, jiskt'itay. Aka kallchixpatat uñjasmati? Jisa, Jesusarux uñjtwa. Mä yapuchiriw satir saräna. Yaqhip jatanakasti thakhiruw willnuqtapxäna, ukasti taksutarakïna, ukat jamach'inakax pallthapxapxaraki. Yaqhanakasti qalanak taypiruw puripxarakïna, uka jatanakasti misturasinx umat jawaw wañsxapxaraki. Ukat yaqha jatanakasti ch'apinak taypiruw puriraki. Misturanakipansti ch'apinakaw chhaqtayxapxi. Ukampinsi yaqhip jatanakasti suma uraqiruw purirakïna. Ukasti suma jilasax walja achunak churarakïna, mayatxa 100-ru. Yatichiri, ¿kunats uka uñtawinak tuqpin jaqinakarux parlta? Jumanakarux Diosax jan uñjatxapax markapat yatiyapxtama. Ukat sipan yaqhanakarux uñacht'äwinak tuqiw parlaraki. Ukhaman uñjkasas jan uñjapxañapataki, ist'kasas jan amuyt'apxañapataki. Uka uñtasïwisti akham amuyt'ayistu. Jatax Diosan arunakap lantïwa. Kawkïr jatanakati thakhir puripki ukanakax Diosan arunakap ist'irinakapxiwa. Ukasti supayax jutasin q'al chuymanakapat k'utsuwayi, jan iyawsapxañapataki ni qhispiyasipxañapataki. Qalanakar purki uka jatasti amuyt'ayarakistuwa arunak wali sum ist'irinakata. Ukat sipan janiw sapintatapkiti, mä juk'atakikiw iyawsapxi, ukat wayant'anak utjipanxa llaythachiwayxapxi. Ukhamarak ch'apinak taypir purki uka jatanakasti amuyt'ayarakistuwa ch'ukirinakata. Ukat sipan juk'at juk'atwa yanakampi, qullqimpi, llakinakampi taqi ukamp atipjayasxapxi. Ukhamat jan achunakanïpkiti. Wali suma laq'ar purki uka jataxa, taqi chuyma katuqirinakat amuyt'ayarakistu, Diosan arunakapampi wali ch'aman sayt'irinakata, ukat walja achunak churapxaraki. Janiw khitis michx ikiñ manqhiru imantañatak qhant'aykaspati. Jan ukasti utankirinakaru sumpach qhant'añapatak patxaru chatapiniwa. Janiw kuna jamasan luratanakas jan yatiskapunitixa, ni kunasan qhanstatäñapatakix imt'atäkarakispati. Ukhamax sumpach ist'apxam. Khitinxay aru katuqat utjchi, juk'ampiw churatäni, jan utjirinitsti amtatapampachaw aparatäni. Yatichiri, mamamamp jilanakamampiw anqäxan suyasipktam. Diosan arunakap ist'asina, ukarjam sarnaqapki, ukanakapxiw taykaxas jilanakaxasa. Mä uruw Jesusax yatiqirinakapampi mä barcar mantasina akham säna: Aka qutat khurkatar sarapxañäni. Ukatsti niya qutankasawa Jesusax ikipxäna. Diosiñamasti kawkinkaraki. Ukatsti t'akuratatxa, quta khurkat Gadara sat chiqaruw mistupxi. Jesús, Diosan yuqapa, kamachañ munta. Jan t'aqhisistati, jan t'aqhisistati. Kuna sutimaxa? Waranqanakapxtwa. Tatay, jan t'aqhisistati, jan t'aqhisistati. Jan qaqanakarux khithanukustati. Khä khuchinakar untutapxita. Chuy! Kaytapxam, kaytapxam. Supayanakax uka jaqit mistuwayapxiwa, ukatsti khuchinakaruw mantapxi. Sarapxam akata. Jumasti, sararakim, layqa, saram. Jayar sarapxam. Sarapxam. Kawkir sarchit arkamawa. Jumam chikaw sarañ munta. Utamar sarxam. Kunjamti Diosax jumamp lurktam uk yatiyani. Yatichiri, aka jaqinakarux khithanukxam samarxapxañapataki, ukatsti ukawj markanakat manq'añ thaqhasinipxañapataki, akawjan janiw kuns jikxatksnati. Jumanakay manq'añ churapxamxa. Walitwa, phisqa t'ant'ampa challwitampis utjapxitu. Akapach apnaqir Dios Tatay, qullanapan sutimaxa, jumaw sapürunst t'ant'a churapxista. Khitiw sapxitus uka jaqinakaxa? Yaqhipanakax Juan Bautistäpachaw sapxtamwa. Yaqhipanakasti Eliasäpachaw sapxaraktamwa. Ukat maynïrinakasti nayrpach profetaw jaktanxpach sapxarakiwa, ukham sapxtamwa. Jumanakatakix, khitïtsa nayaxa? Jumax Diosan yuqapätawa. Janiw khitirus uk sapxätati. Jaqin yuqapax t'aqhisiñapawa, jan yäqatañaparakiwa. Juparux jiwayapxaniwa. Kimsa urusti jakatatarakiniwa. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Khitis jumanakat nayamp chik sarañ muni? Nayaw arkañ munsma. Nayraqatasti utankirinak jayt'asir khititasma. Amparapampi qhuñiñar luqhatasa qhip uñtirixa, janiw walïkit Diosataki. Khitis arkirïxañ munchixa, jupapach armanukuspan. Ukatsti cruz apxarpan nä chik sarañataki. Khitï jakañap layku sarchini, jakañap sapt'asiniwa. Ukat sipan khitï naya layku jiwchini, qhispiyatäniwa. Kunaskispas taqi akapach katuntasiñaxa, siti jupapach apt'asispaxa? Khititim nayatsa arunakaxats p'inqasiskanixa, jaqin yuqapax jupat p'inqasirakiniw kunapachatï awkix gloriapana kutt'ankan ukapachaxa. Of the sky and goes across Yatipxañamawa. Jumanakat janiw jiwapkätati janir Diosan qhapaq markap uñjasinxa. Nothing can hide from its Jesusasti mä qulluruw maysir mistuwayi Pedrompi, Santiagompi, Juanampi chikt'ata. Mayiskipansti ajanupax turkasiwayiwa, isipasti k'ajkir janq'uw tukuwayaraki. Ukatsti pani jaqinakaw uñstapxi jupampi parlañataki. Maynisti Moisesanwa, maynïristi Eliasarakïnwa. Diosamp tataparjamaw phuqhawayäta. Jerusalenanwa jiwarakita. Yatichiri, kunx sumasa kawjankatasaxa. Jichhax kimsa ch'ukllunak utachiñäni. Mayax jumataki, mayax Moisesataki, mayasti Eliasatakiraki. Ukhamaruw mä qinayax jupanakar chhaqtayi, ukatsti walax sartayasipxaraki. Uka qinaya taypitsti mä aru ist'apxaraki. Akaw chhijllat wawajaxa, jupar ist'apxama. Yatichiri, yatichiri, khuyapt'ayasim wawajata. Jupa sapakiw utjitu. Ñanqha usunx usuntatawa. Yatiqirinakamaruw achikt'asta, uka ñanqhar alismutupxañapataki. Jupanakax janikiw kamachapkisa. Ay, jan iyawsañän jaqinaka. Kunapachkamak jumanak chik sarnaqkax jan walinak uñjasa. Apanim uka wawama. Walipxarakpasa, walipxtawa. Mayisiñxat Juanax yatiqirinakapar yatichkän ukhamarak yatichapxitam. Nanakan Awkixa alaxpachankasktawa. Qullanäpan sutimaxa. Qhapaq markamas nänakhampirakïpan. Alaxpachansa akapachansa munañamax luraspan. Sapürurak wakiskirt'antsa churapxita. Juchanakaxatsa pampachapxarakita, nanakasti pampachapxaraktwa jan wal lurirnakaruxa. Jan yant'anakarux tinkuyapxistati, jaltayapxitam uka ñanqhanakatxa. Mayipxam, Diosax churapxätamwa. Thaqtapxam, jikxatapxarakïtawa. Punkut liqtapxama, jist'arapxarakïtamwa. Khititix mayixa katuqiwa. Thaqtiristi jikxatarakiwa. Punkut jawsirirusti jist'aratarakiwa. Jan ukax khitich jumanakat wawapan chawlla mayitaparux mä katari churaspa. Jan ukax k'awna mayitas kusikus churaspa. Jumanakatim qhurük asin wawanakamar wakiskir churapxirïstaxa. Ukat juk'amp alaxpachankiri Awkixa, qullan ajayu mayirinakarux churarakini. Aksti sapxsmaw. Jan llakisipxamti manq'añatxa, janisit llakisipxarakimti. Jakañaw manq'añat sipan jilt'at wakiskirixa. Amuyapxam jamach'inakax janiw yapunipkiti, ni achunaks apthapipkarakiti. Jamach'inakax janirakiw pirwanipkis trigo imañataki. Ukat sipan Diosax churarakiw manq'añapxa. Ukat jumanakax juk'amp wakiskirinakäpxtaw jamach'inakatskipansa. Qawqhas maynix jilpach jakañatakix llakisiskaniwa. Ukampis janiw jakañap jiwañ puritax ni mä juk jikhtaykaspasti. Amuyapxam kunjams panqaranakax jilapxi. Janiw kuns lurapkiti ni qapupkarakisa. Janirakiw Salomón ris jach'a kankañapampisa mä phanqarjam ist'askänti. Amuyapxam. Diosax munasiñapat ukhama phanqarus isthapïchixa. Ukat juk'amp jumanakarux isthapiyasipkatpa. Pisi iyawsañan jaqinaka. Iyawsañampi yapt'apxitaya. Jumanakatim iyawsañanipxasma, ukatsti uka iyawsañampi aka quqar jikstam sapxasmaxa, ukat jach'a qutar ayruntasim sapxarakismaxa, quqax aysapxiristamwa. juchar tinkuñax jutjapinïspaw, ukat sipan wali llakisiñarakiniw juchar jalt'ayir jaqitakixa. Walïspaw uka jaqitakixa, kunkat mä qalar chinuntayasin jach'a qutar jaquntayasiñapaxa, aka jisk'a wawanakar juchar purïkpachaxa. Yatiptati kunar uñtasitas Diosan markapaxa, kunapachati yapuchirix mä jisk'a mostazata uraqir utji ukar uñtasitawa. Ukatasti jilasax mä jach'a quqaraw tuku, quqansti jamach'inakax tapachasxapxarakiwa. Kunatpin parlchi, janiw amuykti. Kunatarak jumanakasti impuesto apthapirinakampi, jucharanakampi manq'apxta, umapxta. Jumaranakax janiw qulliritakïpkiti, usutanakakiw qulliritakïpxi. Janiw nayax q'umäqinakar thaqhir jutkti, ukat sipan jucharanakar thaqhiriw jutta. Markamatx parlt'apxakitaya, kunanakampis utjixa? Janax sarapxamti, ovejanakaxapxtaw. Awkixaw apxapax markap churapxätpa. Thaqhapxam jan thantkir wayaqanaka, alaxpachan jan tukuskir yänakamp thaqhapxam, kawkhantix jan lunthatax mantkaniti, ni kharus thutjkarakiniti. Kunanakas utjapxtam aljasxapxam. Jan ukax jan utjirinakar churxapxam. Kawkhankiti yänakamax ukar churatarakiw chuymanakamaxa. Mama, k'umarachatäxtaw sumatxa. K'umaraxarakisa. Yupaychatapan Tatituxa yatichiri. 18 maraw usutayätxa. Suxta urunakaw irnaqañatakix juchata, uka urunakan jutapxam qullatäñatakixa, janiw walïkit samarañ urun qullayasiñaxa. K'ari jaqinaka, ¿janit jumanakax vacanakamarus, asnunakamarus samarañ uruna umt'añatak irpapxirïktaxa? Ukhamasti aka warmina, Abrahamana tapat saraqirïtapata, supayan 18 maranak usur chinkatatätapat, ¿janit wakiskan samarañ urun jarartäñapaxa? Suma yatichiri, ¿kuna lurañajas wakisispa wiñay jakañaniñatakixa? ¿Kunat suma yatichiri sistaxa? Suma Tatax Diosakiw utji, niyataw kamachitanakxa. Jan wachuq luramti, jan jiwayarakimti, jan lunthatamti, jan khitirus k'arintamti, waqaycham awkimar taykamaru. Taqi ukanakxa phuqhawaytwa jisk'atpacha. Ukat sipan mayampiw lurañamaski. Kunanakatim utjtam ukanak aljaram, ukatsti aynist'atanakar churarakim, alaxpachan taqikuni qhatxäta. Nanakax aljañanakampi qamir nuksatäpxtxaya. Wali ch'amäniw qamirinakan Diosan qhapax markapar mantañapaxa. Ukat sipan ni kuna ch'amäkaspas camellon jisk'a yawri nayar chiq mistuñapaxa. Qamiritakis ch'amaw Diosan markapar mantañaxa. Ukhamasti khitikirak qhispiyataspa. Kunatix jaqitak jan wakiskirjamäkixa, Diosatakix janiw kuna ch'amäkisa. Kawkhankarakpach uka Diosan qhapaq markapasti. Diosan markapax janiw jaqin uñjayäkani. Janiw akätwa siskarakiniti ni khayätwa siskarakinisa. Akax niyaw jumanak taypinxi Diosan markapax. Puriniw jumanakataki jaqin yuqapar thaqhañ uruxa, ukampirus janiw uñjapkätati. Kunjämati lliju llijux maykatat maykat llijtixa, ukhamarakiniw jaqin yuqap kutinkan uka uruxa. Janiruk purinikipansti jaqin yuqapax wal t'aqhisiñapawa. Alaxpachampi akapachampix tukusikispawa, ukampirus taqi kamachitanakaw phuqasiñapa. Walja reynak profetanakaw suyt'apxi, kuntix uñjapxta uk uñjañataki, kuntix ist'apxta uk ist'añataki. Janiw uñjapkarakiti ni ist'apkarakisa. Kun lurapxañajasa. Kunjam qillqatas leyinakanxa, liyipachätaxa, ¿janicha? Dios Tatitum armunamp, taqi chuymamampi, taqpach almamampi, taqpach ch'amamampi, taqpach amuyumampi. Jaqi masimusti juma kipkarjam munaraki. Walik sasktaxa. ¿Khiti ak jaqi masixasti? Janiw soldadonakäpkaspati. Ni sasarakisa. Mä jaqiw Jerusalén markat Jericó thakinjam saraskäna. Ukhamaruw luntatanakax chhukhatapxi, ukas irisinak aparapxi. Wal nuwjawayasasti jakhiri ukhiri yanjasaw jaltawayxapxi. Ukxarusti mä tatakaruw pachpa thakinjam saraskäna. Jaqir nuwjat uñjasasti jay muyt'awayi. Ukatsti templon yupaychir levitaw kawkjar puriniraki. Uka jaqir uñjasax muyt'awayakirakiwa. Ukhamaruw mä samariankir jaqix uka pachpa thakinjam jutaraki. Jupasti mäkiw khuyapt'ayasax usuchjat jaqir jak'achasi. Ukatsti chhuxrinakap aceitemp vinomp jusqurt'asaw ch'uqt'awayi. Uywapar ichxatasirakiw qullir apawayi. Ukat jutir ururusti qurpachasiñ utanirux qullq churawayi. Wali sum uñjarapitäta, jilpach kastätax kutïxamaw sasina. Uka kimsanix kawkniris amuyatamatxa luntatanakan nuwjat jaqin masipaxa. Khititix khuyapt'ayaski sasawa. Ukhamax saram, ukatsti ukapach jumax lurarakima. Jan wawanakarux jark'apxamti nayar jutapxañapawa. Jupanakankiw alaxpach qhapax markasa. Niy sapxsmawa. Khititim jan aka wawanakjam iyawskanixa, janiw Diosan markapar mantkaniti. Aka wawar nayan sutixar katuqirixa nayaruw katuqaskitu. Nayar katuqiristi nayar khithankit ukaruw katuqaskaraki. Ukatwa jumanakatakix akham lurawix wali aski. Kunasa, kunaraki. Nazaretankir Jesusaw akachax saraski. Jesús! Jesús! Davidan yuqapa, khuyaptayasitam nayatxa. Kun sumatak luriristxa. Nayraqampi uñjañ munta. Uñjamaya. Uñjtawa. Uñjtwa. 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 Pasayapxitam, pasayapxitam. Qhispiyapxitam, qhispiyapxitam. Pasayapxita, qhispiyataw munta. Akax impuesto apthapirirakisa. Zaqueo, saraqanim. Utaman qawmayañani. Uta jana. Uta pant qhiparañ munta. Ist'apxam. Taqi yänakajatxa chikatpach churä aynacht'atanakaru. Inas khitirus lunthatstxa, pusi ukhampwa kutitatayxä. Kunjama, kamisarak mä impuesto apthapirist churasxaspasti. Jichhüruw qhispiyasiñax aka utar purini. Aka jaqisti Abrahamana jathapat saraqirirakiwa. Jaqin yuqapasti chhaqtatanakar tumpthapir qhispiyiriw jutaraki. Jichhasti Jerusalenaruw sarapxañäni. Kawkhantï jaqin yuqapxäta profetanakan qillqatanakapax phuqasini. Jan uñt'atanakarux katxaruyapxani. Jupasti sawkasipxaniwa, jisk'achapxarakiniwa, thuskatapxarakiniwa. Nuwasaw jiwayapxani. Ukatsti kimsa urunakata jaktawayarakini. Jesusasti Jerusalén thakhinjam sarawayi. Jaqinakax walipuniw k'uchisipxi, ukatsti Jesusarux reyiw sasaw jach'achapxaraki. Uka arkirinakamarux amukt'ayamaya. Amukt'apxaspa ukapachaxa, qalanakawa jach'atarsupxaspa. Jerusalemaru, Jerusalemaru, Jerusalemaru. Ay, Jerusalén marka. Jichha urukis amuyasisman sumankañ jumatak utjatapatxa. Akxarunakan jan walirunakaw jutani, jumar uñisinakaw muyuntapxätam, taqi tuqit jutantapxani, ukatsti jan kunaraw tukuyätpa. Ukhamarakiwa, jaqinakarus jiwarayapxaniwa. Marka utanakas q'ala t'unjatarakiniwa. Jan qhispiyir Tatit Diosjamaru suyasin katuqatamata. Niy qillqatawa, utaxax mayisiñ utäñapawa, jumanakax lunthatan putuparuw tukuyxapxatäta. Katuntapxam, katuntapxam. Amuytwa, uka jaqinakax reyparjamaw amuyapxi. ¿Reyispati? May sirinakan lunthatanakan reypäpachawa, yatikstanxay jaqinakax rey jach'añchapxi, ukatsti armasxapxarakiwa. Jan uñjaruñtat parlapkamti. Arkirinakapax yapxatasipkiwa. Ukhamächix may sapxäman. Uka jaqitim jan walinak luraskakinixa. Näpachaw kun lurä uka jaqiruxa. Jichhaw jichhänixa. Inas amuyumax walïchi. Jichhpachaw uka Galilearux kun lurapxañasa. Jesusan juk'amp juk'amp qillqirinakaru, k'ari fariseonakar jisk'achatapatsti, judionak tuqitxa juk'ampirakiw arkirinakax yapxatapxarakïna. Ukhamarakiw Jesusar uñisirinakas juk'amp yapxatapxarakïna. Chiqpachaw sapxsma. Aka ijmaw taqinichkipan juk'amp churasixa. Jumanakax puchunakak Diosatakix churapxtaxa. Jupasti aynacht'atäkasasa, kunatix jakañapatak utjkän uk churasixa. Chuy, khiti jilirïtas jumaxa, khitis jumar jut'aytam. Jumanakar nayax jiskt'apxaraksmawa. Khitis Juanar bautisiñapatak khithani, Diosati jan uka jaqinakacha. Kamsapxañänisa. Siti alaxpachätaw sañänixa, kunatsa niyaw sapxtistaniwa. Ukatim jaqinakaw sañänix qalamp k'upjasaw jiwaystani. Yatitächixay Juanan Diosan parlatapaxa. Janiw khitin khitin sapx yatipkiti. Janiw nayas sapkarakirismat kunjämatsa akanak lurt ukanakxatxa. Mayni jaqiw uvas yapunakan utjäna. Ukatsti mä qawqha yapuchirinakaru jaytawayas sarawayxäna. Niya apthapiñ urasäxipansti, mayni uywataparuw khithanitayna, achutanak apthapiñapataki. Jaqinakasti nuwjasa ukhampach khithanukxapxäna. Ukatsti yapunix yaqha uywataparuw khitharaki, uka uywataparusti pachpa nuwjasaw tuqis tuqis arisnukxapxaraki. Wasitats mayamp khithasinkakitaynawa. Yapuchirinakasti chuxriñchisa jan kunan khithanukxapxakirakitayna. Ukham luratapatsti yapunix sataynawa: Kamachäsa, khitäxay munat wawaxaru, inas jupar sum katuqapxchispa. Ukampirus yapuchirinakax niyak uñjasax sapxataynawa: Akaxay katuqañatak suyirixa, jiwayapxañäni, uraqix jiwasankxaniwa. Ukham sasaw maysar irpsus jiwayapxatayna. Amuyatanakamatxa kamachaspas uvas yapunixa, yapuchirinakarut jiwarayaspa yaqhanakar uvas yapu jaytanxañataki. Kunjamsis qillqatanakarjamaxa: Utachirinakan jan yäqat qalaxa, wali wakiskir qalaruw tukuwayi. Khititim uka qalxar purinixa t'unjatäniwa. Uka qalatim khitirus purinixa ñut'u qalar tukuyatäniwa. Yatichiri, nanakax yatipxtwa parlatamas, yatichatamas chiqätapa, janiw jumax uñjasak parlktati, jan ukasti chiqpachapuniw Diosan mayitaparjam yatistaxa. Sapxitam, ¿walikis khiti romankiri César emperador impuesto churapxañajaxa, janicha? Amuyasim pantayapxarakiristam. Mä qullqi uñacht'ayapxita. Aka qullqinx khitin uynaqapasa? Cesarankiwa. Ukhamasti Cesarankirxa jupar churapxam. Diosankirsti Diosar churapxaraki. Pascua fiesta, jan levaduran t'ant'a manq'añ urunakäxarakïnwa. Pedrompir Juanampirusti Jesusax Pascua arum manq'añ wakichapxañapatakiw khitaraki. Janir jiwañaxäkipan, jichha Pascua arum manq'añ walipuniw suyaskayäta. Kunat sapxsmaxa. Janiw mayampis amtxañäniti Diosan qhapaq markapan lurkañän ukapachkama. Qullanätaw Tatay nanakana ukhixa, alaxpachankir rey. Jumaw churapxistu uvasan achupa. Taqin umt'apxam. Aksti sapxsmaw, janiw wasitamps umxät, janir Diosan qhapaq markap kutiniñapkama. Qullanätaw Tatay nanakana ukhixa, akapachankir rey. Jumaw uraqit achut t'ans churapxista. Akaw janchixax jumanak layku jiwarkatuyata. Nayat amtañatakix pachpa lurapxarakïta. Aka copasti wilaxampi mä machaq arust'äwiwa, ukasti jumanak layku wartatarakiwa. Nayar katuyir amparasti akankaskiwa, aka misxan amparaxamp chikäskiwa. Jaqin yuqapax kawkikamatix sarañapäki ukakwa phuqhaski, ukat sipan ay kunakïkani katxaruyiritakixa. Janiw walïkaspati. Tatay, khitis katxaruyirixa. Jumanakat jilïriñ munirix mä jisk'ar tukuñapawa. Khititim jilpach arsuxa luqtirïñapawa. Sapxitam, khitis juk'amp aytatäspaxa manq'añatak mesar qunt'asiriti, jan ukax luqtirïspacha, janit mesar qunt'asirïkixa. Ukat sipan nayax jumanak taypinxa mä jisk'a luqtirjamakïtwa. Jumanakax nay achikt'atapiniw yant'anakan sayt'apxayätaxa. Ukatwa mä marka katuyapxaraksma, kunjämti Awkix nayar churkitu ukhama. Markaxan jumanakax nayamp chikaw mesaxan umapxät manq'apxäta. Ukatsti Israelan 12 markapar taripañatakiw trunakaman qunt'atapxarakïta. Ukhamax khitis katxaruyirixa. Simón, Simón, ist'itam. Supayax jumanakatak walpin mayiski, trigo achur uñtata thalarätapxañanakamataki. Ukatwa nayax jumanakatak mayta jan iyawsañamax chhaqtañapataki. Nayar kutsan sasti jilanakamaraw ch'amañchäta. Tatay, juma chikax carcelkamas nayax saraskakiwa. Jiwañ wakisipan jiwaskakiwa. Pedro, ist'itam, janir wallpas art'kan ukapachaw jumax kimsa kuti nayarux jan uñt'ir tuküta. Janiwa. Jan wayaqani, jan qullqini khithapkayasma ukapachax pitas sarnaqapxayätati. Janiwa. Janiwa. Jichhasti wakisipanxa wayaqanix wayaqap apaspan, qullqi apasirakpan. Jumanakarusti sapxsmawa, jan espadanisti isip alxaspan espada alasiñapataki, kunatix qillqatäki nayampiw phuqasiwayani. Tatay, akan pä espadanakaw utji. Walikiwa. Amuyt'ir awkinakasti Jesusar chhaqtayañatakiw tantachasipxi. Supayasti Judas Iscarioten chuymaparuw ch'amakt'ayaraki, jupasti maynir yatiqirirakïnwa. Mayisipxam jan yant'atäpxañamataki. Tatay, wakischi ukaxa aka k'allku umt'añax apaqt'ita, ukat sipan jan munañaxäpanti, jan ukasti munatamarjam luraspan. Ukhamaruw alaxpachat mä anhelax uñsti Jesusar ch'amañchañataki. Jump'isti wiljamaw jach'a q'alarux ch'aqaqaraki. ¿Kunatarak ikisipktasti? Sartapxam. Mayisipxam jan yant'atäpxañanakamataki. Judas. Jaqin yuqaparux mamp'atañampit katxaruyätaxa. Tatay, ¿espadampit sitasipxaxa? Katuntapxam jina. Antutapxam. ¿Kunatarak jumanakas espadanakam lawanakam jutapxta mä lunthatarjam katuntañataki? Sapüruw templom jumanakam chikaskayätxa. Jichhasti ch'amakanx munañanïpxtawa. Katuntapxam. Sum uñjapxam. Soldadonakax Caifasan patioparu irpapxi. Ukansti judionakan reypaw sasaw sawkasipxi. Aka jaqix jupamp chikarakïnwa. Warmi, ¿kuns parlta? Janiw nayax jupar uñt'kti. K'arisitapaxti. Judionakantipacha. Jumas jupanak chik sarnaqirakïtawa. Janiw ukäkti. Akax jupamp chikaskapunïnwa, ukampirus Galileankir jaqiwa. Janiw anchhix, tata, kunatpin jumax phalchista. Tatay, perdonita, jan amuyaskasawa akhamat. Purta, janikiya. Janikiw arumarux yäqirïkti, ch'amaxarjam confiasakiw sarnaqta. Perdont'asikitaya, amuyuxarjamakiw arkatäsmasa, munasitäsmasa. Tatay, perdont'itan, ch'amaxar confiasaw akhamar purta. Khuyapt'ayitay, awkixa. Khitis nuwtamxa, arsumaya, khitis nuwtam. Jilïrinakar ratuk uñstayir irpapxam. Jina. Sarxaru. Pantasipxam, jumätati Diosankitanitapaxa. Jisa, sapxamatixa, janiw aysapkitätati. Nayatix jiskt'apxamaxa, janiw kuns jumanakax asukkitätati. Ukat sipan jichhat uksaru jaqin yuqapaxa ch'ach'aman Diosan kupïxapan qunt'atäxaniwa. Ukhamasti, Diosan yuqapätati? Jisa, nayätwa. Arsuwa, jupampis arsuwa, jupapachaw arsuwa. Mist'apxtanwa, pachpa arupampiw arsuxa. Pilator uñstayir irpapxañäni. Sarxaru, jina. Poncio Pilator uñstayiriw irpapxi. Pilatox wali qhuru, jaqi jiwayirit uñt'atänwa. Jupasti waranq waranq jaqinakaruw ch'akkatayirïna. Kuns munapta khä alwat sarnaqañataki. Markachirinakan uxayirwa aka jaqir uñjapta. Yati Pilato templo qhatan ukhamarakiw waljañaraktaw tawaqini. Kunjamas mutuyätani. Aka jaqix janiw kuna juchanïkis jiwayatäñataki. Juchaniwa, janiw impuestox Cesarar churañäkit siwa, ukatx Diosan khitinitapätwa, reyïtwa sarakiwa. Arsu. Jumapunïtat judionakan reypaxa. Jumapï jichhpaw sasktaxa. Akaxa Galileata sawirkan purini. Galileata. Galileankirit aka jaqixa. Ukhamax Herodesay kunjamarus uñjpaxa. Jupax Jerusalenankaskiw, ¿janicha? Herodesaruy apapxam. ¿Khitïtwa sistasa? ¿Khitinakapxis uka arkirinakamaxa? Chiqat milagronak lurirïtaxa. Uñacht'ayitamaya. Tata, markpacharuw phiqtupxitu. Ukatxa reyïtwa sarakiwa. Apu jiliri, reyïtawa. Jawq'apxanki. Pilator jutxayapxam. Jupan juchanchañapawa. Aka jaqix janiw kuna juchanïki siwayatäñatakixa. Antisa sawq'ayatäpan ukatxa antutatäxarakiniwa. Aka Pascua fiestanx mä carceltat jaqix antutatäñapawa. Barrabasar antutapxam jiwasataki. Uka jaqirux katuntapxam. Ch'akatatäpan. Ch'akatatäpan. Jumanakpan jawq'apxam. Sartam, sartam. Jutam. Kunas sutimaxa? Cirenankiri Simonätwa. Yanapt'amapay. Sartam. Ukumt'am, ukumt'am, tatay. Jerusalenankiri mamanaka, jan yatxachapxamti. Jan ukasti jumanakax wawanakamampit jachasipkama. Nayar akham lurapxchituxa, t'aqhisiyapxaniwa nayaru taqi arkirinakaxaruxa. Suskarkatam, tatay. Jina, ratuki, ratu jutam. Jutama. Sarxarun, sarxarun, jutam, jutam, jutam. Sartama. Nayraru. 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 Jina, jutam. Jina. Jina. Sarta. Sarta. Jararapxam phalanaka. Awkixa, perdonam, janiw yatipkit kun luratapsa. Yaqhipanakarux qhispiyichixaya, jupapach qhispiyaspanaya. Saraqt'animaya, qhispiyasimaya. Isa, saraqt'anim. Aka isix janiw aliq jaqin isipäkiti. Saytapxam. Suertet jalqasipxañäni. Pusi, nayankiwa. Nayankiwa. Jumatim judionakan reypästax, jumapach qhispiyasimaya. Diosan khithanitastax, qhispiyasimaya. Nanakarus ukhamarak qhispiyapxita. Jani Diosarax sarkta, ukapach t'aqhisiñankaskasina. Aka jaqix janiw kuna janwas lurkiti. Suma Tata Jesús, qhapaq markaman jamt'asitätawa. Jumax jichhürpachaw sumäkañaniyäta markaxana. Chika urut kimsa jayp'ukamaw aka pach uraqix ch'amakt'awayi. Templomkiri velosti chikatatwa ch'iyasiwayaraki. Tatay, makisniykiman saqipuni Espirituitu. Chiqapuni kay runaqa Diospaj Wawan kasqa. Arimateankir Joseax jilïrinakan tantachäwipankirinwa, jupasti suma jaqirakïnwa, ukampirus janiw munkänt ukham jiwayatäñapxa. Ukatwa Pilatomp parlasa Jesusan amayapxa apxaruwayi, sepulturan imatäxañapataki, janïra samarañ urükipana. Nanakaw Tatitun janchipar arkanipxta. Walik jutaptaxa, jank'achasipxañän, samarañ urüxchinixaya. Seman q'allp domingo urü qhipansti, uka mamanakax wali alwat suma q'apkir qullanak apt'at sarapxäna. Mantapxañäni, mantapxañäni, mantapxañäni. ¿Kunatsa jumanakax akaskiriru jiwatanak taypin thaqasipkta? Janiw jupax akankxiti, jan ukasti jaktawayxiwa. Amtasipxamay kamsapxayätams Galilean sarnaqkasaxa. Jaqin Yuqapax juchararanakar katuyatäniwa, ch'akkatatatsti kimsa uruta jaktawayarakini. Ist'apxita, jach'a qalax unuqtatawxataynawa, Tatitun cuerpopax janiw ukankxataynati. Chhaqatawxataynawa. Pä chachanakaw uñstapxitu. Jupanakasti intir uñtat k'ajkir angelanakäpxänwa. Sapxarakituwa, ¿kunatarak thaqasiptasti jakaskirir jiwatanak taypinsti? Chiqaskapuniwa. Chiqaskapuniwa. Jumanakpach yatxatanipxam, ch'usakixiw sepulturaxa, chhaqatawa, chiqapuniskiwa. Chiqapuniskiwa. Simón aruw uñstatayna. Janiw uñt'xataynati. Emaús thakinjam saratayna. Uka thakinjampun saraskatayna. Emaús? Emaús thakinjama? Kunjamatrak ukaxan saraspansti? Kusisiñäpan jumanakataki. Kunats mullakipxta? Kunats jumanakampan pächasipxta? Akax jamparas kayuxas. Naya pachpasktwa llamkt'apxitam. Ajayusti janirakiw aychanïkit ni ch'akanïkisa, akaxay qhanaskiw cuerpoxaxa. Kunatix nayamp lurasiski ukax, kuntï sapkayasma ukakiw phuqasiski. Ukax Moisesan leyparjam phuqasiñapapunïnwa, profetanakan libropansa salmonakansa qillqatarakiwa. Qillqataw jaqin yuqapan jiwayatäñapaxa, kimsa uruta jakatatañapasa. Ukat wawakisi, jaktirin sutiparu Jerusalenat qalltasina taqi markanakan yatiyañasaxa. Jumanakaw ak uñjapxatamat testigöpxta. Nayasti jumanakxarux khitinarakiw qullan ajayuru, ukchañkamasti jumanakax akawjankapxakïtaw qullan ajayur katuqañkama. Tatitux jumanakampipan wiñayataki. Alaxpachansa akapachansa ch'amanirakïtwa apnaqañataki. Ukhamasti jichhax sarapxam taqi markanakan yatichañataki. Dios Awkina, Dios Yuqana, Dios Qullan Ajayun sutipxaru bautizañataki. Ukatsti kunanaktix yatichawayapksma ukanakarjam phuqhapxaraki. Janiw armasipxätati, nayast akapachan tukusiñapkam wiñayan wiñayapaw jumanakampiskä. Ukhamäpan. Tatitun cuerpopax sepulturan uchatäkän ukawjasti ch'usakïxiwa. Ch'akkatat jiwayatäsinsti kimsa urutwa jiwatanak taypit jaktawayxi. Jichhasti jakaskiwa. Ukatwa jumamp chikt'atäñ muni. Uka pachpa Jesusaw akham säna. Nayätwa jakatatäwixa, nayarakïtwa wiñay jakañasa. Khitï nayar iyawsitani jiwkasas jakaskakipuniniwa. Niya 2000 maranakäxiwa Jesusan jiwatanak taypit jaktatapaxa. Jichhas jakaskakiwa aka muntpachana. Wali ch'aman uñacht'ayasisa. Nayrapach munañan jaqinakax niyaw tukusxapxi. Reyinakas wali yatiñan amuyt'ir jaqinakas tukusxapxarakiwa. Ukhamarakiw Diosat yatxatir jaqinakas tukusxapxarakiwa. Ukampirus Jesusax jichhürkam jakaskakipuniwa. Janiw jichhakam jupjam utjkiti. Jesusan nacitapas wali muspharkañawa. Diosan arunakapax yatiyistuwa Virgen María warmina wawachasitapa. Sarnaqäwipasti muspharkañarakïnwa. Janiw kuna luratas luratapjamax utjkiti. Q'umans q'umapaw jan akch'a juchan sarnaqawayi. Wali muspharkañ jach'a milagronak uñacht'awayaraki. Jichhakamasti janiw ukham milagronak luririx utjkiti. Qullan arunakapasti muspharkañarakïnwa. Jaqinakarux munasiñ uñacht'awayi, juchanakapat pampachasa ukatsti jupar Tatiturjama qhispiyiriparjam katuqirinakaruxa suma jakañ churawäraki. Kawkharutï qullan arunakapax purki ukawjanx machaq jakañaw qalltawayi, machaq suyt'äwinakaw uñstawayi, suma jakañarakiw utjawayi. Cruzan jiwatapas muspharkañarakïnwa. Akax niyaw 2000 maranak pasawayxi. Ukapachaw akapach alaxpach apnaqir Diosax jupan sapa yuqaparu khitanitayna, taqi jucharar jaqinakan juchanakap layku jiwañapataki. Juma lantis jiwawayarakiwa. jiwatat jaktawayatapas wali muspharkañänwa. Kimsa uru jiwatäkasina jaktawayi. Ukham uñacht'äwisti janipuniw jichhakamax uñjañäkiti. Jesusax jiwatanak taypit jaktawayi. Jesusan nacitapasa, sarnaqäwipasa, jiwatapasa, jaktatapasa, chiqpachapuniw Diosan yuqapätapa, akapach jaqinakan qhispiyirïtapata uñacht'äwayapxistu. Uka pachpa Tatit Jesusaw jichhas jakaskaraki. Jupasti jumampiw jakasiñ munaraki. Juchanakamat pampachañ muntam, ch'am churañ munaraktam, mä suman kusisita jakasiñamataki. Akax ist'am arunakapa. Nayar jutapxam taqi khitinakatix irnaqäwinakaman qarjatäpxta. Khitinakas jatinak apnaqapxta nayaw samarayapxäma. Nayatwa thakixa, chiqasa, jakañasa. Dios Awkirux naya tuqikiw puripxasma. Diosan arunakapanx sarakiwa: Kunjämati taqin juchachasiwayapxi, ukatwa Diosan gloriapat alisnukutäpxi. Ukxarusti qillqatarakiwa: Juchachasiñax jiwañawa, ukat sipan Diosan munasiñapasti Jesucristo layku wiñay jakañarakiwa. Jesusax jiwatapampiw juchanakamatxa taq phuqsuwayi. Jichhas jumamp jakasiñatakix jank'akïskiwa. Akankasktwa nayaxa. Khititix arux ist'asina katuqitanixa, utapankäwa jupampi jakasiñataki. Jesusana munasiñapa katuqañataki, juchanakamata pampachatäñataki, jakaña katuqañatakixa, Diosana sacrificio luqtatapxa jumatakjama jakañamana iyawsañampi katuqañamawa. Chuymamana ukhamarjama katuqäta, uka iyawsatamarjama mayisim Jesucristona jumampi jakañapataki. Jumax akham sas mayisiñamawa: Jesucristo Tatay, nayar jutam. Yuspagarsmaw juchanakax layku cruzan jiwatamata. Chuymaxaruw katuqsman nayamp chik jakañamataki. Awkixaruw uñt'asman. Jichhat uksarux jumaw jakañax uñjäta. Kunjämtim nayar tukuyañ munkist ukhamar tukuyitam. Ukhamäpan. Aka oracionatim chuymaman iyawsatap arschixa, jichhpach ukham sas mayt'asim kawkhanktatix ukawjanpacha. Chuymaman k'achat orasim. Ukañkamasti nayax arut aru arsurakïxa. Jesucristo Tatay, nayar jutam. Yuspagarsmaw juchanakax layku cruzan jiwatamata. Chuymaxaruw katuqsman nayamp chik jakañamataki. Qhispiyirixaru awkixaruw uñt'asma. Jichhat uksarux jumaw jakañax uñjäta. Kunjämti nayar tukuyañ munkista ukhamar tukuyxitam. Ukhamäpan. Jichhasti kunjämti juma pachpa iyawsañamp mayista, Jesucristor katuqarakta jumamp chik jakasxañapataki. Jichhax taqi chuym sayt'añamawa. Jupax phuqhiwa iyawsañampi mayisiriruxa. Ukxarusti chiqpach amuyasiñamarakiwa juchanakaman pampachatäxatapa. Jichhasti mä wawar tukutarakïtawa wiñay jakañ katuqañataki. Jichhat uksaru chiqpach suma jakañ jikxatañ munstaxa, Tatitun arsutaparjam phuqhasiñapataki jichhat uksar sapür jupampi parlasiñamawa. Ukatwa yatïta kunjämäkiti amtäwipax jumatak ukxa. Sapürurakiw arunakap liyt'añamaraki, ukxarusti yaqha juparu arkirinakampi iyawsirinakampi chikt'atäñamaraki. Tukuyañatakisti janipun armasimti Tatitun muspharkaña arunakapapxa. Janipuniw armapkämati ni antutapkarakïmas. Akapachan tukusiñapkamasa, wiñayan wiñayapatakisa, jumanak chikapuniyäwa. La Cruz del Sur, luz que señala el camino de la vida.